Putra Surya. Alhamdulillah dengan sekali awon tumurun Allah sejati tumurun domepel ora kabisa ini panjar perkawisan lawan sengit panjaran sak anak piringipun sabdo mati sak aku jadi
you. Domisili di jalan Pacaraan jangan tumpang bangunan semoga sarana ruang psikolog bagi banyak kehabisan memakan kawan berdekatan di dalam pacaran desa ini supaya dijauhkan dari anak segala sebelum yang akan